Pa análisis i opinion. Entrevista ku. Pa informá bo den tur tópiko. Entrevista ku. Objetividat ta nos mishon i nos vishon. Entrevista ku. Polítika, farándula, aktualidat. Entrevista ku. Hunando bo konfiansa. Entrevista ku. Un, dos, tres, ah. Nos a sali paranda tur dia. Nos a sali paranda tur dia. Nos a lucha ku nele, lucha ku nele te madruga. Nos a lucha ku nele, lucha ku nele te madruga. Ora yega e momento di patea. Ora yega e momento di patea. Nos ta puntra na otro, puntra na otro ku ta patea. Nos ta puntra na otro, puntra na otro ku ta patea. Manda boke, manda boke, manda boke, manda boke. Ora yega e momento di patea. Ora yega e momento di Felis atardi aki na na Hulanda, felis merdia na Kòrsou. Bon bini den otro programa Wake Up and Smell the Coffee. Awe nos tin nos invitado Renard Hurtado. Nos kier a disculpa si nos colega Leo cu ta on assignment. Leo, bo mesa. Feliz siman pa bo y nos ta sigui awe cu nos programa Wake Up and Smell the Coffee. Awe nos cu Renard hunto cu Siviana nos ta ban papia un rato riba añanan ochenta. Kiko tabata añanan ochenta, ki el a nifiká pa nos, farándula, lugánan ku nos tabata bai, asta di ki nos ta bisti, un punto i redu tambe di añanan ochenta. Mi ta spera ku ta bai ta na agrado di bosan tur i nos ta warda bosan partisipashon tambe den e programa. Mi kier a introdusí Renard Hurtado. Renard, bon bini. Javier, bon dia, bon dia. Tur esnan ku ta mirando nos i skuchando nos aki en bibo live. Un felis dia djadumingu. Bon, bon. Ken otro ku nos por a invitá ku no ta abo pa nos papia di tantu farándula di añanan ochenta, lugánan di bai, un pida redu di añanan ochenta, ken ta ku ken, kita ken ta bisti malu. Enfin, kosnan ku tabata den nos hubentut, kosnan ku tabata masha masha dushi mes, ègt un dushi tempu. Laga nos kuminsá ta ken ta Renard Hurtado? Bon, Renard Hurtado ta hopi mas konosí komo Happy Peanuts. Mi kuminsá ku e banda Happy Peanuts aña 83. I nan mi ta kere mayoria hende konosé mi pasobra mi tabata hopi riba kaya e tempu ei, hopi riba kaya. Ke bai riba kaya hopi, pero no manera antes, pero antes hopi mas. I dje nan hopi hende konosé mi. Tin hende konosé mi tambe di skol, fui na skol. Nos tabata hasi hopi kos na dubbele september, nos tabatin schoolband, kerstviering. Dus semper mi ta un hende hopi aktivo i ta gusta ta den hende i ta gusta di ta den alegria. Korekto, bo ta abo ta un hende ta p'esei mi ta bisa ta ken mihó ku nos por atendé kuné den e programa aki ku no ta Renard. Renard, kon bo a kuminsá ku muzik eigenlijk? So tur hende konosí bo den konosé bo den e ámbito musikal, Kon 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 ke a inspirá bo eigenlijk ku muzik? Fe ki aña mas o ménos? Bo sa, e e parti di di muzik a kuminsá for di mi ta chikitu. Mi papa ta tin un lugá ku tabata bende disko, revista, ke asina den Madurostraat Punda, tabata yama Casa America. Anto ora ta importá diskonan, e ta bin kas kuné. E tempu ei mi tabata fula tera, raspa e angua riba e diskonan, skucha piesanan e tempunan ei tabata Beatles, The Monkees, pero tambe Engelbert Humperdinck, men un variashon total, Daniel Santos, tur e kos, Fania All Stars, tur e kos mi a haña, mi a lanta den dje. Anto mi ta kòrda mi mi tio Boy Trappenberg defuntu tabata toka drum. Anto mi ta gusta wak e drummernan di antes. Antes drummernan ta hasi hopi hopi kick, ku hopi fama riba drum, bo sa, hopi chick ta tin wowo riba drummernan e temponan ei, temponan mundial. Anto Bobby Rich. ku San Nicolas mi mamanan a regala mi un drum, ta un drum di karton e tempo ei, bon e velnan ta di papel, nan a kumpr'é na La Ganga, mi ta kòrda e di dos anochi na San Nicolas mi a yama rement'é fe otro kaba. Pero mi a sigui praktiká riba embernan, mi ta ku e ember di awa di mi mama, mi ta usa nan komo drum. Anto ora mi skere bom, mi ta bute ketu ketu bek, no? Pero mi mama ora mi yena awa mi mop kas, e ta ripara ke ember ta yena, pero vloer ta tur muhá lugar. Fata bin sota, mi sora, sota ta bin pasobra mi a bolbe kibra ember. Asina mi a sigui, si mi a bai Radulphus, nos a kuminsá e ora ku bandanan, banda di skol eseinan. Nos a tin un show grandi, mi ta kòrda ku defunto Toro Colina a hinka un orkesta den Hotel de Radulphus. Nos a toka un show den Sint Arte huntu ku Peter Stuyvesant di Temper i Maria Immaculata. Djei nos a lanta school band. School band nos a toka dos, tres fiesta di skol. Despues Maria ta na bai studia afó, ami no kere bai Hulanda. Pero mi a disidí mi ta bai hasi una na Kòrsou. Mi a hasi una, despues di un par di luna na una mi a rekonosé, mi a siña konosé ku un pianista einan ku ta Michel Delanoy. Asina mi di no mesora banda kuné. Pero e ta difícil pa kuminsá. Pero mi mama ta tin grupo di karnaval e tempu e Happy Kids Happy Days. Anto tabata toka pa nos Sport en Steel Orchestra di Konke Helmeyer naki. Anto despues un aña di repente nan no por a toka mas. Anto mi ta tin un par di instrumento chikí chikí na kas. Mi mama di, tabata tin amigu ta toka, forma un banda toka nos den karnaval. Asina e ora nos a pèrdi ku banda di otro, mi ta kòrda e promé aña ta yama Splash. Anto nos bai toka karnaval. Despues nan mi ta kòrda Nina van der Rey tabata traha na e tempu ei Het Cafeetje, nèt na krusá di Dòkter Malweg ei. Malweg ei, sí. Toka ku banda chikitu. Anto asina nos a kuminsá e tempu ei. Despues a sali e nòmber Happy Peanuts, bira un fayo ku mi a kohe un buki di administratie ku nos tabata tin, pasobra nos tabata bende potato chips i tambe pinda hasá den saku. E pindanan tabata yama Happy Peanuts. Anto e buki ku nos ta hou bei loke salesmannan ta bai kuné, mi a bruha bai toká kuné keriendo ku ta e buki ku mi ta skibi letra den dje tempu ei. Anto e gana di bo sa twee vliegen in één klap, bai yama e banda tambe Happy Peanuts. Anto asina e a bini e nòmber, anto asina nos a sigui for di aña 83 non-stop sin stop i ariba. Añanan 80, Temporada ku abo a kuminsá ku bosan banda, unda bosan tabata toka? Bon, nos tokanan tabata ta hopi, nos a toka e tempu ei, kas hopi bo ta kere, pero pa Marina, pa Koninklijke Marina tabatin hopi aktividat e tempu ei. Nan tabata tin aktividatnan pa Rakeput, nan tabatin un klup, nan tabata tin Boki Samí, nan tabata tin Kazerne Suisan i tambe di mes esun na Parera. Anto nan tabata tin hopi aktividat ku nan ta pidi banda chikitu, no? Banda di tres hende, kuater hende. Asina nos tabata bai toka hopi di kos ei. Nos a toka tambe na kafeitje. Despues nan den añanan ochenta tin un eksploshon di di nightclub ke nan ku nos para toka, no? Tabata tin The Cube, tabata tin Taxi, tabata tin La Fontaine, Nice Place, This Coconut. The Pub, masha hopi club mes tabata tin den añanan ochenta ku nos fanaticada tabata bishita i nan tabata pidi nos bin toka. E añanan ochenta nos a tin un tempu basta fácil e tempu pasobra nos tur tabata yòn, nos tur tabata salidó, ke men di mes bo ta tin un grupo grandi di amigu ku ta move aki aya ku bo i esei ta fortifiká e banda pasobra kaminda bo bai amigunan amiganan tabata bini. Anto nos a haña un bo bisa un basta bon free ride na kuminsamentu ku e banda por a kue forsa, kumpra instrument, perfekshoná un tiki, pa asina nos a sigui move. Despues a bin kuenta di mambo, a bin Landhuis Brievengat, The Pub, ku lugánan ku semper tabata yen i nos a tin suerte di a wòrdu mará ku e lugánan ei. Bo a papia awor ei di diskoteknan, klupnan, keseinan ka abri. Kua ta e klupnan ku eigenlik bo ta haña tabata resaltá mas tantu den e tempu ei? Bon, den añanan ochenta e search tabata tin Des Coconut, mi ta kòrda nos a toka kuminsamentu den añanan ochenta, esei tabata ta na Pasangran. Ta un restaurant ku nan ta da tover e weekend. Un restaurant sera dia sort, ta saka tur stoel, buta otro stoel ku mesa. E ta bira nightclub. Esei ta Des Coconut. Tambe nos tabata tini, a tempo ta tin lugar ku yama Taxi, tambe patras si ta Strada antes Sí, korekto. Nos ta toka tambe na Café de Pearl. Café de Pearl tabata na na Land, na e Bloempot Shopping Center. Nan a lanta Café de Peul. Tambe nos tabatin basta presentashon enanan. Nos tabata toka, mi ta kòrda ku eventonan di regata di Kòrsou. Tabata tin regata e tempu ei den temporada di Biernes Santu. Pepsi Cola tabata organisá te abou nan na Kòrda Cliff. Sa ku mama esei mei. Tambe nos tabata toka. Ku bo ta kuminsá toka seis ora di tardi, sinku ora di madrugá bo ta toka ketu bai. Mi sta di ripití un piesa tres, kuater bes di un anochi. Ta hopi aktividat na Hawaiian Troy toka te na Klein Kòrsou. Hopi kos tabata tin, hopi tatin tabata tin bòl basa pa Setco, tambe nos tabata toka. Toka na Boneiru, e wowo, no? Hopi kos tabata tin den añanan ochenta. Ta sali tambe na añanan ochenta. Hopi hende tabata sali kons. Pero en breve e lugarnan ta tin naturalmente Nice Play toka varios bia den night. Tur di añanan 90 pa ta a bin Club LA, a bin The Tropen, a bin Brievengat. Dus ta aña 80 bai kue medio 90 hopi hopi aktividat si nos na Kòrsou. Awor, um, Renard, bosnan Happy Peanuts tabata un banda hopi konosí. Na Brievengat ta kaba kue trankil pasobra bo sa Sí. No tin masha cuenta tiramento de Nos tin un tiki problema ku e. Renato, bo tin un tiki problema ku e internet, no? Nos tin un tiki problema, mi ta mira nos amigo Renato tin ku internet. Ya, ta e eterno problema ku tin ke tu bai na Kòrsou ku aparentemente no tin solushon. Bo ta ei, Renat? Para reemplace di costa mio. Nos tin un poko problema ku ku internet aki, shonan. Na Kòrsou atrobe. Nos ta wak ku nos por haña Renard atrobe pa drenta. Jammer, e tema ta hopi bon pa e ta wòrdu strobá asina aki. Ta pidi un tiki pasenshi. Un saludo ta bai pa Lauri N, nos fanátiko di tur siman. Lauri N, un bon siman pa bo. Uh, un saludo pa Milen Els tambe, Ruviensi Felicia tambe. Sí, ta un tehi, um, Ruvien. No ta wega. No ta wega. Nos, uh, pa Erwin Martina tambe, un saludo. Cosa ki ta hopi frustrante, rumannan. Eh, meanwhile, bosan por comment nos ku nos por sigui papia riba e cosa. Kiko bosan ta kòrda di antes? Kua ta e lugarnan ku bosan tabata gusta bai? Eh, discotheek, club, hasta office si bo ta bai bebe lo bo come back. Ta kua Matei Werf. Kiko tabata tin na Matei Werf, eh, Ruviensi? Lo ta bon toch pa nos sa esei. Ja, ta mira ki. Ja, bo dei? Hey, hey, hallo. Sí, amo. Aha, internet ta fastioso. No, no, internet ta Kòrsou aki ta kos, bo tin mas suerte mi ta kere gana un brièchi pa ban internet stabilo. Ai, sí, amo. Sí, mi ta kere, bo sa. Mi ta kere completo. Sí, Renat. Sí, sí, sí llega Nicaragua ainda. Bo sa, sí, Renat, wanneer nos tabata papia, um, Happy Peanuts tabata un banda, e banda eigenlijk den historia, un dje banda ni mas konosí i mas gustá den historia farandulero di Kòrsou. Pero Happy Peanuts semper tabata wòrdu akoplá na Landhuis Brievengat. Um, Landhuis Brievengat semper a keda den memoria di hopi hende ku tabata fanátiko tantu di Happy Peanuts komo di uh, Spice and Pepper tambe. Kiko ta konta nos? Kiko tabata bo Kiko tabata bosan experiencia den Landhuis Brievengat? Kon e ambiente ta ta? Kon e hendenan tabata ta? Kon bosan tabata persibí henter e ambiente ku e hendenan einanan? Osea, Javier, e secreto di Landhuis Brievengat tabata ta ku einan ta ta un melting pot kaminda i Kòrsounan tabata tupi hulandesnan. E temponan ei tur stewardess di KLM ora nan baha un kaminda nan ta bai sigur ta na Landhuis Brievengat. Anto hopi yu Kòrsou, hopi gai ta bin einan pasobra ei ta tin fresh meat. Como de Como de score hende no ta baila gosa ku hende nobo etcetera etcetera. Renat, si bo ta tende mi, no? E, e, e internet ta bayendo, prácticamente no ta comprende ki bo ta papiando mas. Tambe ta tocando hopi de pieza ku ta ta hit e tempo ei. E lugar de entrada, pena, pero vooral e pa tur tabata sigur di un riba dan por eso tambe ta para aire libre. Renard, bo ta escuchando nos? Silviana, conta. Conta ku Winga, tu gosta bo? Ai, sí, ta nos ta bringa ku ku Renard ku su internet ta Kòrsou. Renard. Sí, internet ki nan ta odido. Di mi mes tambe ta siendo hopi fafelu. Sí, ta basta rato nos tin ta purba. Bo mes tin basta rato ta purba drenta. Sí. Anto, mi ta haña kon jammer, paso den e era aki nos mes ta pasando den e tipo di trastorno aki mas. Sí, sí. E internet ta siendo hopi fafelu. Manera ta bisa si berdad, Landhuisbureau gaat ta echt un meeting point, berdad. Stewardess da gusta bai. Correcto, correcto. Landhuisbureau gaat tabata gewoon, manera ta bisa, the place to be. Fe bani ja webs ne ya bo kumisa strika paña warda pone kla pa bo sali trabou djabierne, dal un baño sali na kareda. Tabata great, tabata hopi great. Ami mi ta korda um, despues nan a join huntu ku ku Spice and Pepper, huntu ku Chito Pantoflet aki. Anto mi kier sa e kos tabata yama um, ta kon nan ta yama nan? Ta tin un nomber ku Nacho. Bo sa ambiente tabata great, e ambiente tabata great. Mi ta kòrda dja riba djaweps tabata na Nice Place. So fin djaweps e web bo ta kuminsá. Djaweps bo ta bai Explosivos. Sí. Explosivos na Nice Place. Djabièrnè, weekend bo ta wak e otro, pero bo ta fiesta asina tantu, baila asina tantu riba djabièrnè ku Happy Peanuts, ku simpelmente djasabra ta sosegá bo ke sosegá. Ok, ok. Nos a para, uh, Vitlen ta papia ki di bora fiesta na Landhuis Bruggat, ku Dios si ta basta. Bon, ya, ta bora mente fiesta tambe, so mi tambe bora basta. Mi tabata dje ingenioso ei, ku apare mi tabata kòrta, imagina mi ta bora fiesta di kas, mi tabata kòrta pida palo ku mi tata ta tin den kurá kada be, mi ta kòrta dos pa kuater nèi na un tamaño pareu, tuma mi tempu lor'é den papel di regalo bai bai bora fiesta. Kana yega bisa bonochi, brasa esnan ku mi tin ku brasa, duna esun ku mi tin ku duna e regalo bai paden. Pasobra antes bo tin mag yabri e regalo un ta mañan. Ta mañan bo tin mag yabri tur regalo. Ke me ora nan ta tin hopi hende kaña konoshi palu komo regalo. Pero kon e ta kosnan di antes, no? Sí, ta kosnan leuk. Awor ke, awor ke un par aña sa gotá bo, sí. Ya, pero laat kaba. Dus nan tin ku mand'é bèk. Tabata Harry. bravo. Harry ta bisa no lubida ei ku Hofi Del tambe tabata rematá tremendo ku matiné. Sí, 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 Hofi Del. Ami no ta di e era di Hofi Del. Hofi Del un tiki mas promé ku ami su era. Mi tabata bai matiné sí, ku nan tabata pone. Uh, kerst, djadomingo nan ta pone matine en mi sa ku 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 bo ta kore pei. A, a banda tabata yama Spicy Peanuts, ora nan dos a join berat. Ah, ok, ok. Ja, nos tin Renata, você por aí? Sí, sí, está bom, está bom? Esta mané haku pega un tiki asina ainda, pero esta mihó ku loke ta ta hoy, sí. Ja, nos tei? Sí, nos tei, nos atendé bo. Sí, Renat, bo tabata splika di Landhuis Brievengat. Sí, e, e sekreto di Landhuis Brievengat tabata ta ku e nanan, vooral e Yugosounan tabata topa tur e stewardessnan di KLM tabata bin eibounan. E manera un of dos KLM ba, mesora nan ta bin e anochi e djabierne Landhuis Brievengat. I ta hopi tende nan yu Kòrsou, foral e parti maskulino, ku tabata line up baile ku e hulandesnan, pasobra tur tabata bin pa baila pasa bon. Bo ta komprende? Sí, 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 Esei sí, tabata sí. e sekretonan ku te awe niun lugá por a igualá e logra di meska e e públiko hulandes ku e públiko antiano asina bon. Bèrdat, bèrdat. I, i den historia, ken ku papia, ken ku ta papia di lugánan ku bo mester tabata bai, ku, ku, ku tabata the place to be antes, Landhuis Brievengat ta keda gewoonweg den e top tresnan di añanan ochenta. Paso, simplemente ta ei bo mester ta. Landhuis Brievengat tabata yena yen yen. Yen yen. Kos mi tabata haña leuk. Caminda bo ta paga un prijs di entrada bou dies florin, despues dies sinku florin bo ta haña dos free drinks. De. Esei tambe e prijs di bida tabata bou, e prijs di saté etcetera etcetera ku nan ta bende tambe ta sumamente atractivo. E ta ta un lugar aire liber, e ta ta un bai mas leu. E ta ta un lugar caminda tin e ta bin ku bai side baila dilanti ora e banda Nan cambia bai patras, e ta bisa vrouw, e ta bai baño bin camba patras e di baile cu otro. No, e ta ofrece tur e posibilidad e e lugar ta ofrece. Tene tu hende contento. Sí, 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 sí. Ta tin tin problema cu con aki. Mi bo imagina mi cu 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 Happy Pino sa casa ma show tiene dame no. Abi, repeti pa mi, ma perde un rato. Mi di mi bo imagina mi cu Happy Pino sa casa ma show tiene men. Sí, no, sí, sí, no, pero pasa Si ku nos de banda nan ta toka mas tantu de banda ta toka mas tantu matrimonio ki na Kòrsou no hopi mes. Di esta manera ora ki kos a slow un tiki mi tin idea di kuminsá promové pa nos toka pa divorsio i asina ki den sentido ku si bo ta toka pa matrimonio awor ki bo no fiesta divorsio bo ta haña 20% di deskuento. E mester sirbi pa stimulá hendenan, no pa divorsiá, pero pa buska fiesta ora nan divorsiá. Ta kosnan ku bo tin ku pensa tur sort di gimmick awendia, no? Merkado ta malu. Awor, bo sa ki ta bon dje divorsio? Chistoso. Sí. Dame konta bo kos chistoso. Nos tempu ora tin e parti di hasimentu di bochincha tin sierto kekan ku nos ta kué anto nan ta grab'é riba video no. Awor un juffrouw a bèlmi pa toka kasamentu dje ma ku e su stèm osea e no pone konosí pero mi kai riba mi di bon tal fecha. Awor un siman promé ku e matrimonio e fiesta e ta bèlmi bisa mi pero please ora di kue kek ora di menti bukèt kesei nan no kue tal i tal i tal kek. Osea mi a keda straño mi di ta kon ta Siba ku net e kosnan ku Trey ta gusta e juffrouw ku no ke. Ora m'a mir'é na kasamentu m'a ripará na paso el a kasa un bia kaba. E me e no ta ke dos video mesko. Tur Oh. kos ei bo ta pasa den. Oh. Mi por ma Ey, Bo sa, um, mi ta tende poko hende ta papia nan di hofi tambe. Bo sa yaki toka di hofi? Sí, e tempo na ya hofi nan ku tabata manda tabata hofi Pachi Sprokkel, anto ku hofi Bisuivel. Pachi Sprokkel vooral parte di Aña Nobo, Aña la Reina, kesena, anto Bisuivel vooral parte di Carnaval, no? Nos toka hopi fiesta, hopi jump in e tempo di Carnaval, hopi era den hofi Bisuivel. E dos hofinan, hofinan ku mas nos a toka den. Sí, ta hofi Pachi Sprokkel ku hofi Bisuivel. Ok. Renard, añanan 80 tabata konosí komo añanan tambe di moda, bisti bon, gainan ta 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 bisti. Tin ora mi mes a mak mei dor ku ta tin un shon mucha ku mi ta gusta bani un toke mi ta bisti mi mihó pañanan si manera ta paña gewoon di den simannan ta. Abo ta kòrda kua tabata e. modelnan di bistimentu e tempu ei ku tabata ègt manda? Bon, esei ta tempunan mi ta kòrda ku bo ta tin lugar na manera Jiffy, bo ta tin lugar na manera Warman Shop, Ancho Domini Shop, bo ta tin sapato boots na tempu e bootsnan di un Pinterelli ku kos ei, boots sali Batman. E kon e tabata la moda e tempunan ei. Anto ami moral bo tin kurpo chikitu, ya nan kuminsá mi di aña ochenta, ami semper ta ta Venezuela ta bin ku sapato e bootsnan Godfather haltu. Mi kohe Un hielchi di kasi diesinku sentimeter. Ma esei ta pa mi por mas grandi por a baila ke poyoyo no. Pasobra mas kuba ta ta poko chikitu. Dus tur e kos tabata tin pa yuda yuda e e ambiente sosial e tempu ei. Pero e bestimentu tabata ta na orde no, na orde. I komo kason pretu tabata nechi i e ta strika tambe stret no. Mi ta kòrda e kos ei Sí, sí, sí. ta keda ta keda stret dilanti stret patras. E vou mester keda nechi steki stret bij bou. Korekto, korekto. E ta tin bo ta tin bo Camisa manga largo tambe stampiá asina aki, eh, con loco stampiá riba dje. Tin be flor por awa cay, e flor ta mona. Ik men di, e tempo e bistimento ta nechi, nechi. E, e damanan tambe ta bisti nechi. Um, tempo na e damanan ro bali cu nan problema tabata ta. Sa ta un problema tambe na privacat cu ora bo bali cu nan parti dilanti, bo ta tipo perfume, no? So bo ta pega ke olor di perfume den cama. Ora bai patras, ora di sábado, unda bo sali ki perfume? E tempo ei na prima Kat foral ta tin un shon ku ta sinta ku ta limpia baño. Anto nan ta bisa kel mihor nan frekasá. No, te shon den baño spuit duku poko kolonia riba sali. Gayamento, gayamento ta ta hit e tempo tambe no. Sí, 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 sí. No, no, mester gaña. Yo laga Silviano rabia. No, no, ta bon, ta cosa ta bon tempo caminda nada ta ta caba. Eh. O san sa no sa como san ta mentiroso. Sí, de ya, bate no? Silviano di e sa ku nos ta mentiroso. Eh, ta nos ta gaña, ku bosan ta kere. No, no, ta nos ta peligroso. Ta tempo ta ta peligroso e tempo pa pa. E nada como social, no que ta ayuda bo prójimo den tu sentido de palabra. Sí, correcto. Ayuda social. Terrible, terrible. Terrible como uh, Let me walk. Michael Matthews te bisa ku tur respect pa e master drummer aki. Mi ke dune un petje af pa pianista, pa e pianista. Master e gai ta. E ta pa piano di Michelle aki nan, no? Correcto, sí, ta Michelle de Lanoy, ku tabata toka piano i tabata toka synthesizer simultaneamente. Tambe e tabata toka e acompañamento i tabata toka e liñanan di e piesa. E tur hende ta bin, hopi hende ta bin prima ta bin para wak. E te hende na Kòrsou no tin un hende ku ta hasié asina ei, ke men ku ta e so ta toka piano i mes ta toka synthesizer tambe. Un hende ku tabata ku mi ta para tempu a inspirá Michelle sigur tabata Arthur Viana di Viana Brothers. Tabata ta tin bas ku pia, ta tin un moog bass pedal, ta bas ku pia, e ta toka piano, ke mas lento, e resto ta toka liñanan. Junior Julieta hasi algo asina, pero no manera Arthur Viana tabata hasié. Pero ta masha poko den e botaya ta hasi kos na Kòrsou, pasobra e ta eksigi bo hopi en training pa bo siña tur e liñanan i tur e piesanan. I pa bo kai bon den tempo, etcetera. Pero e tempo ei nos tabata yòn, ke mente esei no ta ta hasi. 24 ora pa dia. Sí, correcto. Como pa ensayá. Nos ta hasta bai brief ka 6 ora di tardi ensayá promé que tocar kuminsá nuevo. Tempo de no no tabata kasá ku yu, no de kos no. Vrij nan ta ya, nan ta porque bisa kos nan ta tolerá nos. Sí, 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 sí. Awo, Renat, farándula na Kòrsou, pero tabata tin farándula na Aruba tambe. Bo tabata bai hopi? Farándula na Kòrsou el a baha hopi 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 el a baha hopi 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 último tempu. Bon bo tin segun mi mi análisis bo tin muchu mas banda òf gruponan musikal awor aki ku den añanan ochenta no. Pasobra awor ki bo tin e fenómeno tambe bo ta haña un òf dos hende ta para toka ku un pistanan di karaoke di YouTube anto bo ta un pianonan pa basilá etcetera. Tur eseinan ta kome den e loke e ta toka. Ana di bandanan ku ta mas grandi, seis, shete, ocho hende. Pero esei tambe ta bin debí ku ya e lugánan no por ta ge antes su lugá tabata kobra entrada, ku kual bo por a generá sèn pa paga e banda. Awor ki mayoria lugá ta entrada liber. Anto riba tin ku fe bo bar bo tin ku paga un banda 1500, 1600, mi ta komprendé ku ta bira difísil, no? Anto riba ta haña ku e bandanan chikitu, e gruponan chikit, dos, tres hende, ku ta toka pa 600, 700, 800 florin. Nan si ta un merkado ei nan, pasobra esei si e club of e bar por afford. Pero den añanan ochenta tur lugar ku nos a toka ta kobra entrada, tur. Bo ta kobra entrada, bo kobra dies sènt mes entrada, bo bai dos hende mes drenta bo don bilé lugar pa bo paga un banda. Sí, sí, korekto. Awor, antes no, mi ta kòrda bai benti fiesta. Awor aki mi ta mira Henry ta bisa ku hopi skol e tempu e tabata pone bonte avond. Um, abo ta kòrda ku e bonte avond? No, tin hopi di kos ei, hopi aktividat den antes. Skolnan mes, pasobra kuando fiesta di skolnan nos a toka, awor aki skolnan di fiesta kasi mes mas, kasi mes mas. Mira, mi ta kompara mi mes ku mi yu. Den brugklas na Radolfus nos a tin sigur un ocho fiesta. Mi yu ta bai na vier havo, ta un of dos fiesta tabata tin. Pues e hubentut a kambia ku nan salimentu kompletamente fo'i te nos tin. Pero karbon te nos tin, ta na fiesta bo ta un chèns bo ku e juffrouw pa kombersá ku otro. Na fiesta bo ta un chèns pa tene su man baila primé un tiki. Sí. Bai ku telefòn madrugá bai bai mi. Te nos tin, te nos tin pa bo yama bo tin bo ta sinta ku telefòn den man bo ta pensa e mama ta na trabou, e tata ta na trabou, e wela no ta na kas, ken ta ku e telefòn? Laga mi tira un pará yama. Awor ki e du e e e kos ta mucha no ta pasa den dje mas. Anytime No. bo ta kontakto ku esun ku bo ke, ora ku bo ke. Mm. Antes a tin mucho mas suspenso de kos. Korekto. Anto esei nan ta buta ku nan kere bai fiesta, pasobra ta na fiesta bo ta topa esun ku bo ke. Òf tambe bo ta bai un fiesta sperando ku hende bo mira riba kaya ayera, e tambe ta kasualmente den fiesta si òf no. Entonces e suspensonan ei e muchanan djawendia no konosé nan. Awendia ta mesora subi vèlt, subi vèlt, un pase, dos pase, gol. Ei nos tin no, subi vèlt, pasa aki, pa allá, rèks de fluit, pa saka ofe wega, ata bo tin pone dentro de wega trobe, número. E suspenso na ei muchanan no konosé nan awendia no. Sí, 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 e kos ei tabata e parti leuk. Mi ta kòrda tambe, bo ta kòrda e parti di djasabra ta punda bo tin ku bai atardi? Korekto, djasabra atardi na Comisplein te nan bo ta haña sa kiko tin awenochi. Ken tin fiesta? Yo ku mai, einan bo ta traha plan kon ta bai pora fiesta na kas di ken. E kos ta muchanan no konosé nan tampoko. No, no, no. Bo ta para ei for na snegi, bo ta wak un chèns, wak un chèns, hende konosí ta papia bo bala na kurá, di kurá bala bai na porta, despues bo ta drenta den kurá, bo ta drenta den balkon, ata bo den fiesta. Ata bo ta kome bolo den fiesta. Ey, ta kosta. Ey, bo sa mi ta kòrda ora ku a dal mi kabes un diskotèk ku hopi hende no ta kòrda, Comfort. Mi di mi ta kòrda ora ku a dal mi kabes un diskotèk ku hopi hende no ta kòrda mas ta Comfort. Sí, tabata tin Comfort Disco. Segun mi el a kuminsá, sí, el a kuminsá promé komo La Bastilla. La Bastilla, korekto. Despues el a bira macho promé di defunto Eddie Oliano. Eddie Oliano, sí. Jammer, dat nos ta pega aki atrobe. Sí. Sí. Sí, bai bin bek, bai bai un rato hori. Sí, a mi di, bo tabata tin promé tabata yama La Bastilla, despues el a bira segun mi Macho, Club Macho di defunto Eddie Oriana, despues mm. el a bira Comfort, despues sí. Sí, correcto. Mi ta corda, ma bai un be aña nobo. Pasobra e tempo tin cuenta y tentabo tambe riba bo vestimento. No? Bo bisti un poco un ta mucho masha, e cosa ta bira tema hasta na school. Anto mi ta corda a mi, eh, eh, ma decidi ku mi ta bisti tuna blanco, sapato blanco, bo ta corda e jacket nan di Michael Jackson ahí. Mi ta kia jacket blanco ahí, Sapatu, kason, tur kos blanku. Mi rikòrda mi a drenta fiesta gai nan tenta mi frishidèl. Awèl, marabia. Sí. Sí, paso e tempo e mucho buena ta bisti mon ami. Correcto, mon amigo. No te quita, no te quita. E papá fiesta con un caso con blanco para a casa, delante está blauw, para atrás está blanco. Sí, sigur, sigur. Ata, sigur. Eh, anto siguro bo kabi baila, siguro bo kabi baila un pie sin macay. Correcto, no, vas machine. Nos ta tin antes ei. Tiki mas promé que sei net na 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 final di aña 70 na ta tin tempo di eh, Stairway to Heaven, eh, Ohio mm. Machine Gun. E tipo di pieza na ta dat tempo na ta I stand accused. Ablief? I stand accused. Correcto. E tempo ta pieza soft ta bai dan manda na fiesta. Anto si bo falla tarde Sí. mucho, ya otro hende bali galie caba tin guarda siguiente vuelta. Anto, sí, paso ta tin cuenta, bo tin ku baila disco ke mucho promé, después bo tin ku baila merengue, ta te de laat ne bo baila soft. Si bo baila sunan promé bo slaag. Bo tine perfectamente, sine e cosa ta bai, bo ta sali examen 1, 2, 3, pero después bo ta bai pa diploma. Silviana. Aha. Bo ta ei? Sí, mi ta ei. Kiko bo ta kòrda di aña ochenta, Silviana? Splika nos, pasobra bo keda manera muchu ketu. No skucha, mi ta skucha bosan um, aventuranan ku bosan ta papia di dje. Bo tambe ta bisti mon ami? Seka? Um, no che tanto, no, mi ta mas um, di haya largo, mi ta gusta bisti Mm. lomba fo, pero no cortico. Bari sin taco con aquí. Sí, shimis largo, lomba fo, sí, mi ta gusta bastante. Great, great. Um, Renat, Mama, Sí. bisami. mama que me explosivos. Mi ta mama que me Es- explosivos hopi. Pero ya, a mi tata gusta explosivos mas tanto. Bo sa tabata tin e dos bandanan ku ta um, Happy Peanuts i Explosivos, nan tabata hala e hendenan mas um, medio, klase medio, bai mas ariba. Correcto, correcto. E dos nei, nan tabata hala e tipo di hende, nos no por a ninga esei. Pasobra kada Kòrsou tabata hopi dividí den den uh, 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 Farandularmente, Kòrsou tabata hopi dividí den gremio. Anto, sí, korekto. Pasobra, por ehèmpel, un banda manera Turbo, bon, te bai un banda manera Turbo ta toka den Nights. No, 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 no. En ta bai. Pasobra Nights tabata... E ta enteramente otro público, sí. Korekto. Uh, Renat, bo san tabata toka na Aruba? Happy Peanuts ta toka den hotel tambe. Sí, nos toka hopi tempo den hotel, bo ta na e tempo di um, Concord Hotel de Ballroom, nos toka varios fiestas ei den, fiesta ei den. Uh, nos toka tambe tempo ariba na Holiday Inn. Uh, nos toka na varios Hotel Avila tambe nos toka basta, né? Kuminsamentu aña 80, fiesta aña nobo na Hotel Avila, mi ta kòrda aña 81, te meinta. E nos a toka varios kaminda. Aruba nos a bai toka un biaha so, nos a bai toka enanan. Eh, Ruben Garcia a buska nos, nos a toka enanan. Ta kòrda huntu ku Claudius. Un de fiestanan, e otro fiesta tabata na Astro Club. Claudius tambe marka pauta pisá den kabamento di ochenta bai ku e nobenta ni. No, Claudius tabata ta record, tabata record. Mi ta kòrda un de fiesta na Landhuis Brievengat ku Claudius. E lugar ei yena, mi ta kere mai kuater, sinku mil hende. Masha hopi hende mes, mes, mes. I Claudius tambe. Pa, ami ta bisa flat, dos banda ku mi ta respetá den repertorio, ta Claudius Filas ku Era. Mi ta kòrda tempu nos a toka ku Era, bo ta prepará, no? Bo ta prepará bo toka ku Era. Bo ta train tal i tal tipo di piesa kinan. Ora bo yega fiesta, lugar Era tene kabon. E ta lòs mesora, e men balada. Pero, e men uno ku bo ta kla ku Era ta sinti blan klaba. Era ta un banda nan kon so pone ta cansa mi mente mas hopi mes. So, O sea, era ta di era tabata di fix, gefixeerd riba ambiente. O sea, era ta gewoon, e tabata biba e nomber que ta tin, no, expresando ritmo y ambiente. Correcto. Un biaha. Y te awe era ta mesun cos. Sí, sí. Nos a toca un fiesta cu era un biaha na Hofi P7. E tempo te cuenta e buta speaker na cada esquina di dansvloer. Nos a tapa e toka promé set, i era kuminsá di dos set, me mei di piesa e speaker nan a paga, ke monitor sa keda. E di dos piesa era dale, ba kere mi ntende, ba kere Mi di ki, dans no a yena no pretu pretu ruman, riba monitor sua, speaker pagá. Era ta tomando respet mi ta bisa awe ta tin pende. Sí, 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 sí. Mi ta kòrda, um, Bosan tabata bosan eh, bosan tabata doño di djabièrnè den añanan ochenta. Sí. Djabièrnè ta doño di djabièrnè ta Happy Peanuts. Ok, djaweps tabata Explosivos ku tabata doño praktikamente di djaweps na nights. Abo ta kòrda ta kua tabata doño djasabra ku dja, ah, si, ta, si, djasabra ku djadumingu, ta ken ta doño? Osea, no lo ta dja, domingo nan ta tin tambe djadumingu, domingo bailable, típico ne. Si, na Club Santa Rosa, si. Dushi, hopi dushi, ai mi ta e mucha e dushi. Es doblera nei, tambe ta tin su nan djadomingo ku ya sábado ta ta abrí, bo sa ta depende ki fiesta ta tin, pero bo ta tin tambe names still in the game tambe ta ta move, tambe ta ta move hot den aña ochenta. Sí, korekto, nan ta tin. Al final di ochenta ni ku Kasaf kuminsá bin tambe kesei. Sí, korekto. Ba papia di Kasaf, ami ta un fiel, mi ta un fiel seguidor di Kasaf. Mi tin, mi por bisa bo prácticamente tur kos di Kasaf kaminda mi ta aki. Jammer ku e e un dje fundadornan principal dje banda muri laatste i si ta un buraku grandi el a laga. Um, kiko tabata influencia di Kasaf den aña ochenta na Kòrsou? Grandi. Influencia di Kasaf tabata grandi. Esei, mi ta kòrda mi kaba yega una e tempu ei, na una tempu tabatin hopi studiante tambe di Sint Maarten i tambe di Aruba. Ya, i e piesa na manera, nos ta yama e koe subi sinta riba e palanki speed, mi ta kòrda ku e piesa ofisial, pero si nos tabata yama. Zukla. Zukla, ta palabra. Zukla se el medikamano ni. Juist, korekto. Anto tabatin, oh ma jama, oh ma jama. Ei, mi ta kòrda un bes den karnaval ta ta kaba e tempu den stadion di Rif. Ora nos a drenta stadion di Rif ku e trailer, M'a buta e CD ei di Kasaf toka. Mi di ki a start un baila bente bou nan ruman. Tremendo ambiente tabata den Stadion Refi tempi ora karnaval kaba ke bai djamarsa anochi den den Ref. Wel Kasaf tabata domina teritorio kompleto brother, kompleto. Tur hende, tur gremio, esei ta un piesa ku tur gremio na Kòrsou tabata konosé Kasaf. No ta importa hende riku, hende menos riku, hende medio stand, hende pober, Hendenan di misa, no, pero tur hende tabata konosé e músika di Kasaf. I Ta dos kos ku komo impakto grandi, ta músika di Kasaf. Anto promé ke esei, ya ta añanan setenta nei, fin di setenta nei tabata Menudo. Menudo tambe a krusa tur frontera, tur bario na Kòrsou. Sí, sí. Menudo, kòrda bo, nan a bin Kòrsou bin traha novela tambe. Bon palabra, e mester wana den Coney Island de tempo. Mi papa muri, nos a dere djabierne, nos a tin ticket. Mi mama keda wana nos. E tipo san ke bai, nos tipo si. E tipo san bai numa, e nan ke papia laga nan papia numa. Ya saba nos ta den menudo. Mesora. Pero Um, no, man lanta, man lanta ku den den alegria ta sigui. Mi ah, non toca. Vamos a con con Eh, lastimamente, Silviana. Sí. Eri, nee, la, kiko Eri ta bisa? Eri ta bisa un punto importante ku hopi bia nos ke papia, ku nos no ke papia di dje, añanan ochenta pone un spil tambe den nos kara kaminda esnan koló poko, esnan koló, sí, koló un poko mas habrí, sí, Tabata bon bini na cierto sitio y esnan di menos pudiente, sí, sí, correcto. Sí, esey, ta pesey m'a bisa awor ey, um, ta tin banda mará na gremio. Añanan ochenta ta conocí como gremio ta mará na cierto banda. Ma cu especifica awor un banda manera Turbo, Turbo no ta por a toca den nights. Nan ta pidi Turbo bin toca den nights. Nan ta pidi Turbo bin toca na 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 Landhuis Brievengat. Pero Turbo tabata yena fiesta si na Chofi na banda bou. Turbo tabata yena fiesta na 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 Frank Curiel na ki ora nan pone ki ku ta Turbo ta yena fiesta kalke otro kaminda. Pero tog na sier asina e tabata ta lastimamente. Hasta diskoteknan tambe clubnan Harry, mi ta sa ku bo ta kòrda The Sound. Abo ta kòrda esei, Silviana? Sí, mi ta kòrd'é. E ta na otro banda e ta keda. Korekto. The Sound aki tabata tipifiká pa kaminda bo tin ku bai tende e DJ, ta kon yama e DJ ku ta gusta bòbelin so e ta na Hulanda awor aki? Noortje. DJ Morcha ku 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 einan nan tabata nan sentro di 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 toka koi babbeleng ku kiko kai nan rasta te einan ta bai tur eseinan. Anto despues bo ta haña un diskotek manera LA por ehèmpel. Den esa liña tabata tabata tin e tempo ei hopi diskotek, tabata tin LA, tabata tin Nice Place, tabata tin Rosana Disco ku Armando ta toka ei den. Tabata tin esun kaminda ta Leatron ei, mi ta kòrda su nòmber. Ta tin The Pub, ta tin Cheers mas pariba, tabata tin Tapmarin. Enfin, TMF mas pa bou aki. Tabata tabata tin esun kaminda ta toka jazz ei na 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 son yega argentino ei. Kaminda tabata di Ole Ole. Jazz mi konosé na Ah, Ole Ole. Ah, sí, sí, sí. Sí, sí, sí. Ole Ole. Sí. Na mi wak. Juist, pero Hopi bia nos ke papia di e kosnan aki, nos no ke papia di e kosnan aki. Ami si ta papia di nan tur ora, ta p'esei mi a siña Lifi den tempran. Por ehèmpel, Happy Peanuts tabata un huntu ku Explosivos tabata mara. E doño di Explosivos ese tempu ei tabata Manek Dindial, ku tabata un trahadó di di MCB. Anto di mes Manek tabata sòru pa Explosivos haña e tokánan upper class. Esei tabata ta nan ventaha ku nan tabata tin. Ta p'esei Explosivos no tabata toka. Ta ora kos a kuminsá kai hopi, Explosivos a kuminsá toka, mi ta kòrda un be nan a Fidel, nan a toka einan, nan a te e banda a stòp di eksistí, nan a join huntu ku Gibi etcetera etcetera. Nan mi wak. Ya wak ku nos logra hinka Renard aki. Sí, e banda join huntu ku Gibi, el a bira Gibi Explosivos. Sí, Renard. E ta off ainda. Sí, e ta. Imagina bo bo un programa ku un hende na Kòrsou ku su su internet. Ya mi wak. Eh, motie, sí. Henry ta bisa ku The Sound a lanta pa e motibu di e kosnan ei. Korekto, Henry. Um, bo ta skucha mi, Renat? Okay. Riba Kentucky den Punda tabata tin un restaurant chines ku yama Chungking. Esei tabata tin. Anto mas den e kaya ku nan a sera ku hende por pasa ei tabata tin un diskotèk ku yama Nubia. Esei nan tur mi ta kòrda nan. Okay. Renat, bo ta ei? Ai no, jammer hoor. No, su internet ta mane bayendo ainda, dus nos Sí, maar sí, wa sí. comment jende nan e ori, nos por Sí, ta reacciona riba dje. Sí, riba e comment ta tin esun riba Kentucky ta Chungking. Un dje historianan ku mi ta hari di Chungking, ku Chungking aki djasabra bo ta subi Chungking, bo ta kumpra un Heineken, Bo ta lor'é den su pida napkins, bo ta kana henter a tardi ke mes Heineken i bo ta mira ku ta Heineken bo ta bebe. Esei, si bo ta lor'é napkins rond dje bòter no. Bo comprende? Bo ta kana henter a tardi ke napkin ei, ke ke Heineken ei, manera ta masha kos, Heineken bo ta bebe, kaminda ta gogo bo kume tre ora pasá. Mi wak Renard. Sí, bo sa ta kosnan, mi no tabata hasi e tipo di kosnan, pero nos tabata hasi ta kosnan sano. Um, Renard, bo ta ei? Sí. Jammer hoor. Renard, bo ta ei ku nos? Hello. Aha, no se te escucha. ¿Vos ahí? No. Maneta bai aki mi ronta, pero Hello. ita Ai, su sí. laf e e dia nan aki, sí. Bo ta keda bai bin, bo sa, Renat? Sí. Ja. No, mi kier sa lo ta bon pa nos invita Renato un próximo ocasión. Um, Sí. paso e de no ta bira nada sino que jammer. Paso tabata un tema hopi leuk pa nos a papia riba we. Um, nee, wa. De que a maioria ainda na Kòrsou ta experienciando e foi Ai sí. era Jammer, jammer. internet a sigue verveel. Jammer. Um, ja. Bon, shonan te aki nan eri, nos por sigui. Paso nos invitado internet lag'é na, na kaya constantemente, entonces asina no ta bira nada. Anto e tema lo tabata, tabata un tema, mi ke men, hopi great pa nos a papia riba, recordar es vivir. Um, e discoteca riba Kentucky tabata di e ex-polis. No, mi no sa ta kua. Mi ta kòrda Chunkin. Mi ta kòrda kiko bin despues. Pero kestion, um, nos siguidónan, uh, ya, jammer, ta úniko kos nos por hasi ta lag'é pa otro be, nos ta stel e uit. Anto, ya, Sifiana, nos ta ban sera. Bo ta trese bo último palabra? Bon, um, manera sempre nos tema bosan. Sí, manera sempre nos tema bosan danki. Danki pa tune in, danki pa duna bosan comentario nan tambe. Bosan esa un par di informacion di antes ei. Di fiesta ku tur eseinan. Ta hopi leuk. Boramente fiesta. Tabata completamente dif completamente diferente. Manera hopi mas diferente di disfruta di bida. Dusha tardi, cuida bosnan mes, mantene bosnan vibracion tambe halto. Pa evita cu cualke um, tien cosa trobe di virusnan nobo, dus cuida. Bon, Silviana, mucho danki. Un bon siman pa bo. Feliz tardi. Bon, um, nos siguidónan, mi ta kere boso mes a komprondé ku te awor aki, te ku awor aki nos no por a sigui mas ku e programa. Jammer, boso tabata un bon tema pa nos a papia riba Recordar es Vivir, pero nos lo tin Renat pa otro okashon si, kaminda nos por sigui rekordá kosnan di antes. Um, un felis tardi na Kòrsou, un felis anochi aki na Hulanda. Anto un bon siman tambe pa boso tur, un bon siman, siman produktivo. Un felis anochi.